Nan dam cio hna maw? Thawng hnih 26 tangkhawng ni hra thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Tidim khuapi ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i umnak inn pahnih aa rawk. Chinram Tidim khuapi ah kaphnih kar kahdohnak um loin SSPC ralkap nih January ni 8 zanlei suimilam khuaruk hrawng ah drone in bomb an thlak i umnak inn pahnih aa rawk tiah tualchung mi nih an chim. Zanlei suimilam 6 hrawng ah khan Tidim khuapi Leitaw ṭansang ah SSPC ralkap nih a ruang um loin drone in bomb an thlak i umnak inn pahnih a rawk. Cu chungah inn pakhat cu fak ngai in a rawk nain tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo tiah Tidim khuapi um tualchung mi pakhat nih a chim. SSPC ralkap nih drone in bomb an thlaknak inn hi Leitaw ṭansang ah khuasami Pu Tun Za Mang inn a si i puahkehnak a fah ngai ruangah a pawngkam i a ummi pa Pum Khan Eng Pau inn zong a rawk tiah theih a si. A luancia January nili ah khan Tidim khuapi le Kale khuapi kar ah a ummi ralkawng he pehtlai in a biapi ngainak hmun pakhat zong a simi Kennedy Tlang sakhan cu Chinram cozah chungtel CDF, CDM, CN le Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nih kahdo in an lak khawh. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pahra an thi i Major Cawtu ṭhaihtel in minung 20 leng an tlaih hna pinah meithal zu 30 leng zong an lak chih khawh kong Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland in ṭuanvo ngeitu nih an chim. Falam peng kahdohnak ah SSPC ralkap tlaihmi le a apmi minung 26 an si cang. Pehzulh in kahdohnak a fak. Chinram Falam khuapi lak ṭhan ding in rallam chialmi SSPC ralkap pawl le Chin hriamtlai phukomh kar i thla hnih leng chung kahdohnak caan chungah hin Chin hriamtlai phukomh nih SSPC ralkap an tlaih khawhmi hna le mizapi sin ah aa apmi SSPC ralkap an dihlak fonh minung 26 an si cang kong Chin Brotherhood chungtel CNO CNDF in chimnak nawlngeitu Salai Timmy Hrut nih a chim. A liamcia 2025 kum October thla thawk lei khan Falam khuapi lak ṭhan ding ah Taingen Falam lampi le Huibalah Falam lampi in rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih pehzulh in an kham hna i an kah hna caah Falam khuapi an phan kho rih lo tiah theih a si. Thla hnih chungah hin a zaam i kanmah CNDF sinah aa fonhmi SSPC ralkap 14 an si cang. Cun kahdohnak caan chungah Chin hriamtlai phukomh nih an tlaihmi hna SSPC ralkap pawl hi minung 12 an si cang. Cu pinah a zaam ko nain kanmah sin zongah a rak i fonh lem lomi SSPC ralkap cheukhat zong an um fawn. Anmah tein an zaam i a luatmi zong an um tiah CNO CNDF in chimnak nawlngeitu Salai Timmy Htut nih a chim. January ni 9 zinglei suimilam 6 le cheu hrawng in chunlai tiang zong Falam peng Khuangli khua phanh hlan deuh ah khan SSPC ralkap pawl le Chin hriamtlai phukomh kar ah pehzulh in kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap nih jet fighter in voili tiang cunglei kahdohnak an tuah chih pinah E-20 vanlawng zong in hriamnam le thilri pawl an thlak hna tiah theih a si. SSPC ralkap nih hin hmun hnih in rallam an sial i Falam peng Khuangli khua phanh hlan deuh ah khan kahdohnak pehzulh in a fak ko rih. Cun atu lio hi cu Falam peng Sumhrang khua lei tu ahcun kahdohnak a dai rih tiah CNO CNDF in chimnak nawlngeitu Salai Timmy Htut nih cun a chim. Taingen Falam lampi in rallam a sial i Khuangli khua ah thlakhat renglo chung umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl hi thazaang 200 in 300 leng hrawng an si i Chin hriamtlai phukomh nih pehzulh in an kham hna caah kahdohnak pehzulh in a fak. Cu bantuk ṭhiam in Weibala Falam lampi in rallam a sialmi SSPC ralkap pawl zong Sumhrang khua ah thlakhat chung hrawng umhmun an khuar cang i Chin hriamtlai phukomh nih nifatin nawn in an kah pe ve hna nain kaphnih kar kahdohnak a dai rih. Kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai cang i SSPC ralkap 14 zong mizapi sin ah an i fonh cang pinah Chin hriamtlai phukomh nih SSPC ralkap 12 an tlaih khawh cang hna i hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh tiah theih a si. Hakha peng Ruankhuahlun ah SSPC ralkap nih bomb an thlak ṭhan i umnak inn tam ngai a rawk. Chinram Hakha peng Ruankhuahlun ah January ni 9 zanlei suimilam pathum le cheu hrawng ah khan SSPC ralkap nih cunglei in a voithumnak bomb pakua hrawng an thlak ṭhan ruangah tualchung mi hna umnak inn tam ngai a rawk kong theih a si. Ruankhuahlun tualchung mi pakhat nih cun SSPC ralkap nih cunglei in bomb pakua hrawng an thlak ṭhan. Cu chungah bomb nga hi khuachung ah a tla i puahkehnak a chuak. Bomb li hrawng hi khuapawngkam ah an tla i puahkehnak a chuak ve. Inn chungah a tlami bomb zong a um i kanmah inn tal in umnak inn pahnih hi fak ngai in a rawk caah minung umnak ding an ṭha ti lo. Cun a pawngkam i inn cheukhat zong an rawk pah ve. SSPC ralkap nih kan khua i bomb an thlak lengmang ruangah hin tualchungmi a tam deuh cu kan khua ah kan um ti lo. Kum upa cangmi cheukhat tu cu khuachung ah an riak hna. Tarnu le tarpa an umnak inn zong bomb nih a khen ve caah a rawk nain anmah tu cu Bawipa thawng in an him. Tualchungmi nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo. Atu he hin SSPC ralkap nih Ruan khua ah a voithumnak bomb an thlak a si tiah a chim. A luancia January nili zanlei suimilam 12 hrawng ah khan Chinram Hakha peng Thalta khua le Haiphai khua ah kaphnih kar kahdohnak um lo buin SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb pawl an thlak i ngakchia pahnih tel in Halta khuami chungkhar khat khuasa minung pali an nunnak a liam i atu i SSPC ralkap nih bomb an thlak ṭhannak Ruan khua hi Halta khua he meng 7 hrawng aa hlat tiah theih a si. CBC USA nubu nih Central Young Mizo Association CYMA cu rithaisii dohnak ding caah rupi singhra bawmhnak an pek ṭhan. American ah hrambunhmi Chin Baptist Churches CBC USA nubu nih rithaisii dohnak ding caah tiin Mizoram ramkulh ah hrambunhmi Central Young Mizo Association CYMA cu rupi singhra an hlut ṭhan hna kong theih a si. CBC USA nubu in ṭuanvo ngeitu cheukhat cu January ni 9 ah Mizoram ramkulh Aizawl khuapi i a ummi CYMA zung ah an va kal i CYMA hruaitu pawl he i tonnak an ngeih hnu ah atu bantuk in rupi singhra an lut ṭhan hna hi a si tiah kan theih. Central Mizoram Youth Association CYMA hi Mizoram ramkulh chungah a thazaang ṭhawng bikmi phu pakhat a si i rithaisii dohnak kong zongah cozah he i bawm in biatak tein a cawlcang cuahmahmi phu pakhat an si. CBC USA nubu nih a liamcia 2022 kum thawk in Central Mizoram Youth Association CYMA cu kum fatin tein rithaisii dohnak ding ca tiin tangka an hlut hna i tutan an hlutmi hi 2026 kum caah a si tiah kan theih. Chin Baptist Churches USA CBC USA hi American ah hrambunhmi Chin Khrihfabu zakhat leng fonhmi an dirhmi biaknak lei bu pakhat a si i member 35,000 leng an um tiah theih a si. NUG nih Burma National Revolutionary Army BNRA an kan kah cang tiah Bonaka nih a chim. Sagaing ramṭhen Yinmabin pengkomh Pale peng chungah hrambunh in dohthlennak ah a cawlcang cuahmah vemi Burma National Revolutionary Army BNRA hriamtlai phu cu NUG cozah hruainak tang i a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna nih 2026 kum January ni 9 zing in an kah hna kong BNR i hruaitu a simi Chief of Staff Bonaga nih a chim. NUG cozah i runvennak vunci zung tangah a ummi Pale District Command Officer Sangtu Maung le Pale peng in ṭuanvo ngeitu a si vemi Tinging hruainak in January ni 7 ah khan tonbiaruahnak an ngei i Bonaka hruaimi Burma National Revolutionary Army BNRA cu kah ding in ralkap thazaang an chap i timhlamhnak an ngeih kong fiang tein kan theih. Cucaah NUG cozah nih BNRA hriamtlai phu an kan kah taktak ko ahcun kan zoh sawh hna lai lo i a dih dongh tiang kan lehrul ve hna lai tiah Bonaka hruaimi BNRA nih January ni 8 ah an thanh hnu in Bonaka nih atu bantuk in a chim hi a si. Dohthlennak kan tuah. Hmanthlak kan hrawh aa ti vemi hna nih nan i hruhpimi nawlngeihnak cu zing in aa thawk cang tiah BNRA Chief of Staff Bonaga nih amah pumpak social media cahmai ah a ṭial. Cu pinah a liamcia 2024 kum ah khan BNRA sakhan kah ding in a rak lutmi NUG hruainak tang um District Battalion Commander tel in hriamtlai cheukhat cu BNRA nih kan rak tlaih khawh ko hna nain fahnak zeihmanh kan pek hna lo pinah an hriamnam tling he kan rak thlah ṭhan hna i mizapi an lau sual lai tiah a nemnak tein kan rak ngaihthiam cang hna. NUG tang i a ummi hriamtlai phu hna nih atu bantuk in kah ṭhan an kan timh caah tualchung mi hna nih ralrin tein nan um a herh tiah Bonaka hruaimi BNRA nih January ni 8 ni i an thanhmi ah an langhter chih. Yangon Mandalay lamtlun um khuapi pakhat tel in SSPC ralkap sakhan 15 PDF nih an lak. SSPC ralkap 50 leng an thi. Bago ramṭhen Chaudaga peng Yangon Mandalay lamtlun i a ummi Dawcuai inn khuapi tel in SSPC ralkap umhmun khuarnak sakhan 14 cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdo in an lak khawh i SSPC ralkap 50 leng an thih kong NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi Bago Ration Military Command nih an thanh. January ni 9 zing in NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi PDF Hakha hna tel in dohthlennak hriamtlai phu cheukhat le Karen National Liberation Army KNLA ṭangṭi phu hna nih Aumi Operation tiin kahdohnak an kalpi i Rocuing khuapi tel in Yangon Mandalay lamhlun i a ummi Otuan peng Ngiangcharo khua le Cuipuica khuakar Sipinta khua ah SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak gate sakhan Chaudaga peng Tayakung khuapi Tlanglawng lam hleidon ah SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak gate sakhan tel in SSPC ralkap sakhan 14 cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih kahdo in an lak khawh tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap 50 leng an thi i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai pinah hriamnam tam ngai zong dohthlennak hriamtlai phu hna nih kan lak chih khawh. Cu pinah SSPC ralkap pawl nih phungning loin an tlaih hna i Rawcia in khuapi ah thong an thlakmi hna tualchung mi pariat zong kan chanchuah khawh hna. Cu hnu ah Rawcia in khuapi in a ummi SSPC ralkap zung vialte le palik sakhan cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih mei in kan khangh hna i kan hrawh dih. Kahdohnak biatak tein kan kalpi chin lengmang lai caah mizapi nih SSPC ralkap pawl he naihniam in um lo ding le a herh tuk lo ahcun an umnak pawngkam ah um kal lo ding in kan in nawl ko hna tiah NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi Bago Ration Military Command nih an thanhmi ah an langhter. Muaṭhawci peng Ngiangpinta khua kahdohnak ah SSPC ralkap thimi an tam. PDF nih hriamnam tam ngai an lak. Mandalay ramṭhen Muaṭhawci peng Nyaungpenta khua i a ummi phungki sianginn ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhnu in an kah hna caah SSPC ralkap a thimi le hliamhma a tuarmi an tam ngai i hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh kong Minchiam pengkomh Battalion 2 nih January ni 9 ah an thanh. January ni 2 zanlei suimilam 3 le cheu hrawng ah khan Nuaṭhawchi peng Nyaungpinta khua i a ummi phungki sianginn ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl cu Minchiam pengkomh Battalion 2, Minchiam pengkomh Battalion 1, Minchiam pengkomh Battalion 4, Minchiam pengkomh Battalion 10 le Minchiam pengkomh Pakapha ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah caah kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih si. Cu kahdohnak cu suimilam 2 chung hrawng a rau i SSPC ralkap lei in a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai pinah hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh. Dohthlennak hriamtlai phu hna cu him tein hnu kan pil kho ṭhan tiah Minchiam pengkomh Battalion 2 nih an thanhmi ah an langhter. Mudong peng ah tisa sonak in inn a kaang i umnak inn 60 hrawng a ciam. Mon ramkulh Mudong peng chungah tisa sonak in meikanghnak a chuak i umnak inn 60 hrawng a kangh kong Mon ram thawngzamhnak nih an langhter. January ni 8 zinglei suimilam 11 hrawng ah khan Mudong peng Kadongpaw khua i a ummi umnak inn pakhat ah tisa an sonak in meikanghnak a chuak tiah theih si. Tisa an sonak inn pakhat in meikanghnak aa thawk i fak ngai in thli a hran lio a si caah meikanghnak hi a fak ngai. Umnak inn 60 hrawng a ciam dih. A kangmi inn ngeitu hna cheuthum chungah cheuhnih hrawng hi nikhat ṭuanmi nikhat ah a eimi ṭuanchom eichom an si hna. A kangmi mei cu zanlei sang lawngah khan an phalh khawh tiah Mon ramkulh hrambunh Mon ram thawngzamhnak nih cun an langhter. Atu bantuk in kangh-uhnak a chuakmi ruangah innlo a kangmi hna chungkhar 60 hrawng in tualchungmi hna cu phungki sianginn ah an i dor hna i eidin tirawl pinah belkheng hrai, puanvurh hnipuan pawl zong zuaral in bawmchan an herh tiah theih si. A liamcia 2025 kum December ni 31 zongah khan Naypyidaw Pyinmana khuapi i a ummi Yan Aung Tu Yan Nai sang ah kangh-uhnak a chuak i umnak inn 62 a ciam tiah theih si. Inn le hmunram ah SSPC ralkap le PNO Pyitusit nih kumkhat chungah tualchungmi 50 leng an thah hna. Chin ramkulh thlanglei Ngiangshwe peng inn le hmunram ah SSPC ralkap le an kuttang Po National Organization PNO Pyitusit pawl nih a liamcia 2025 kum kumkhat chungah tualchungmi 50 leng an thah hna kong Inle Women's Union nih an thanh. Kumkhat chung lawngah SSPC ralkap le an kuttang PNO Pyitusit pawl kut in nunnak liammi tualchungmi 50 leng hi tualchung hriamtlai phu hna he pehtlaihnak nan ngei tiin sual an phawt hna i an thahmi hna le duhpaoh in hriamngan an kah ruang, drone in bomb an thlak ruang le vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah nunnak liammi an si hna. Cu pinah SSPC ralkap le an kuttang PNO Pyitusit pawl nih hin tualchungmi hna nih rethei ngai in rian an ṭuan i an kawlhawlmi le an i khonmi thil mansung pawl zong an firpiak hna i an zuar hna. Hi kumkhat chungah hin tualchungmi hna umnak inn 50 le biaknak lei inn pakhat zong SSPC ralkap le an kuttang PNO Pyitusit pawl nih an khangh i an hrawh. Cun drone in kahdohnak voi 100 leng an tuah i vanlawng in voi 30 leng kahdohnak an tuah tiah Inle Women's Union nih an thanhmi ah an langhter chih. Pakhoku peng Kanyachi khua cu SSPC ralkap nih a ningpi in an khangh. Magway ramṭhen Pakhoku peng Kanyachi khua cu SSPC ralkap nih a ningpi in an khangh kong theih si. January ni 8 ah khan inn 200 leng a umnak Kanyachi khua cu SSPC ralkap nih an luhhnawh i an khuaningpi in an khangh tiah tualchungmi nih an chim. Pakhoku ah hrambunmi Division 101 nih rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap thazaang 300 hrawng nih inn 200 leng a umnak Kanyaci khua cu a ningpi in an khangh i inn hra hrawng lawng a him tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Atu bantuk in rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 300 hrawng nih Kanyaci khua an luhhnawh lio ahhin kum upa si cangmi tualchungmi nu pakhat cu SSPC ralkap pawl a ṭih tuk hna ruangah thinphang thlalau in a um i a nunnak a liam. Kanyaci khua i a ummi tualchungmi hna cu umnak inn an ngeih ti lo ruangah a pawngkam khua pawl i a ummi phungki sianginn le sianginn pawl ah ralhrial in an i dor hna tiah Pakhoku peng ah hrambulhmi thawngzamhnak nih an langhtermi in theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.